بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أما بعد، فالسلام ورحمة الله وبركاته. Maremu Allah subhanahu wa ta'ala tigana, a ken be do tigandinŋa n xawa. Ken palo wasali annabi maxa, ken ga ni Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Fa, inshallah, xa do xa maremme ɲa ni Abu Rabia Al Hasan Abubakar Sumare, o ko a ɲi la katta xay xadi, mawdu'u ŋa maxa silsila ŋa o do ke be ga do me, ken ga ni silsilatu mu'alajatu mashakil Soninkara bil wahyayn. O ga digamuno terenden kara ŋa bayna salbiyya wal ijabiyya. Falenke, inshallah, o do Cheikh ɲa ni, Cheikhana al Fadil, Abu Fatima Muhammad ibn Umar Kaba, hafidhahullahu ta'ala. O da ga digamuno niqatunu ŋa hibe wonante o gori sugandi a da ŋa ni. Kun niqatunu ku ɲa ni terenden ŋa a ga ra hibe soro, a da ga hibe bonondi fi al hayati, awalan fi al hayati zawjiyya. Yaxun konpen noxondi, a ra mana xa soro no ŋa, a ra mana xa bonondi no ŋa. A do xadi hillandi ŋa silatul arham, sumpun kara ŋa, a ra mana xa soro no ŋa, a ra mana xa bonondi no ŋa. Sikkandi ŋa ken ga ni tarbiyatul awlad. Tarbiyatu al awlad. Bi mana lemmun ŋa i maranden kara ŋa, naxatandi ŋa ken ga ni khuturatul italati fi safar duna ruju'. Bi mana hon ŋa a buren ŋa ken ga ni nan dalla, dalla i buru danginten ŋa terenden ŋa. A ra na gilli buren ŋa. A do xa a ra mana xa, yani, sara xa gilli sure, gilli hi siren ŋa. Ken palle hilla garun ŋa, o na ra digamu, o ga mu'alajan dabarini ku moxo be, ku mafasidun kamma, bi mana hi buru bonon diga kite. Fa ke ni, fa inshallah lenki o do Cheikh ŋa digamu hi be kamma ke ni maranden kara ŋa. Terenden ŋa a ra mana xa siro maranden kara ŋa, a da ra mana xa bonondi maranden kara ŋa. Fa sara bi jagaro mawdu ke noxondi, niqatunu ɲa no hibe wonante o ga dangini kamma, sara bi jagaro mawdu ke me noxondi o do Cheikh ŋa. Nokta hillandi ŋa ken ɲa ni joppa dindani muqaddima bayna yaday al mawdu. Na muqaddima kini mawdu ke hibe ga jongini mawdu ke xibari ŋa. Hillandi ŋa ken ɲa ni mafhumu tarbiya. Tarbiya ɲimme ni mana xa yi. Marande ɲimme ni mana xa yi. O ga na ti marande, o na mana xa fahama noxondi. O wa digamu ken ŋa. Sikkandi ŋa ken ga ni maranden karun ŋa. Naxatandi ŋa ken ga ni nan jokkinde katta maranden ŋa. Karagandi ŋa ken ga ni kayfiyatu tarbiya. O na maranden xa ɲaana kan moxo, maranden killun na kan moxo. Tummundi ŋa ken ga ni bima yatimul wusul ila tarbiya. O katunu kiɲene kan moxo katta marande siren ŋa. Ɲerono ken ga ni akhta'un fi tarbiya. Yunguye wonu i kite maraye noxondi na kun xadara ga ni bangandi. Segundi ŋa ken ga ni madahir ghayr marghuba fil awlad. Bi maana bironu, yani, ken ga ni bokke ŋa maxa madahir, bi maana pareye ŋa, wa ma shaba dhalika, a do, yani, ke be ga bakka gele lemnu ŋa, gele tarbiyan kara ŋa, i be nanti a be gunte ɲa ni, i be nanti an ta telle shari'a noxondi a ɲa, a do xa kabunde ŋa asbabul inhiraf al awlad. Lemnu ŋa, maranden kara ŋa, mana ga ɲa sababu ŋa, lemnu ŋa i ga kille ŋa la, imma i ga bono na ba, maxa i ga ho dabari ho nanta kan taxawa. Fa inshallah, ke ni niqatun hibe nanti, o gi kacana lenki, o do Cheikh ŋa, Cheikh Abu Fatima Muhammad bin Umar Kaba, xa harisa o na saga o digamu ko, o ga ku benu ko halaqatun dangin tukuy. Nan digamu Soninkara kamma bayna al mashakil, a wori hitan do wa kini Soninkara butu burnu. Wa innama o ŋen ni ke puro so ɲa bane. O garante ɲaana bane, a ni ku mashakil wo o duru menaxa, mono mashakil ka tu, o ni mu'alaja, ken bire o na katu ɲaana bare. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ف جزاك الله خيرا. Aba Rabia. Gana xa tuga, Alla gana xa do ke doroxote ro xa misinun tate undi. Amin. Kota be anta na handini lemme do na breganta, ke be ro sondon kisinten ga ra Allah عز وجل. Unwan ŋa كما سمعتم. Taxe ke immenni ke, Alla gani tuga, Soninkara problème ŋa no. Xo, yani, qabila kuttun ju problème ŋa su maxa. Yo, xa sere nta ra gana yimbe kari wande aba senke ŋa, an na danga ɲimme aba xalle. Yo. O na karno yimme ro xalle ɲa ina. Problème nu ku jarande la ke, o doroxote en pakke la ɲera. A ga ɲa ti Alla, na ŋa bakari, inshallah. Yo, a ga ko moxo be, ken nukta, boto burunde ya tanampe. Wa ma'adallah, o na ken kille terro o yimme do, o nta ken terna do muslime yimme. Yo, boto burunde, inshallah. Yo, lenki taxe nga gulini kubenu karanga, xari mugay, a yani tarbiya, o ga lemunun xorondini killindan be. Lemunu ni xorondi, i xorondi moxo ke taxe di, a ga gulini hinu dantanto karanya, kore katiya, fana nga muqaddima, danca be go jondi, ke golle karanga. Lemunun xoronde nkonnen kane, danca nga no ga kinni, fillandi ngani ke be, i ga tini na lemunun xorondi, walla xoronde ni me har lemine bane ga yedi. Manni xoronde nga, anga mu, i ga tini tarbiya, tarbiya, manni tarbiya. Sikkandi ngani ke be, tarbiya kena kankaranu wuttu. Na xoronde dabarana kankaranu wuttu. Mani lono tarbiya noxoni. Na tandi ngani ke be, shara ɲamarindi tarbiyan kamma, digame nga ɲana karanga. Karagandi ngani ke be, o na xorondi moxo, o xorondini kammo. A ɲa lemine ba, a ɲa yaxare, o ni xorondini kammo. Tumundi ngani ke be, mannande mananga kiɲene xoronde ŋa. An ga ta soron xorondini kammo. Manni killunga, manni surumadunga, an bajungiya, kun surumadu ga an de mana, an ga gaɲene xoronden noxondi. Ɲerundi ŋa, naam. Ɲerundi ngani ke be, o digamunu xatawunu benu ga ɲana xoronde ke noxondi. Biranu xoronde, axtawunu ŋarini, xatawunu, ana xoronde morni anta sirondi. Segundi ngani ke be, hinu yogonu wano i ga lemunu noxondi, aw mare honu noxondi, shara maleya, society maleya, kumpinu harakini bakkidi kammo. Kabundi ngani ke be, ho ana ɲana lemine nganta ɲana, ho ana lemine bonandi. Kumpinu benu ga lemunu bonandini, digame nga ɲana i karan. Sababu be ga ɲa lemine nganta xorono xoro moxo sire nga shara nga la an xoro kille de. Fana nga wati muqaddima ke taxe jommena. O ga ke be konno dancanga, rona to walla ɲagana hinanta toxonu nga i suru ama kan kutoni gan kallanka. Fadal. Naam. Muhammad waga sogolene hinani, ha? Allah mada? Fikinde. Ogana taga no gami anari. Ha? Barakallahu fik. Daga. Aywa. Danca be ga tengni, o do ke taxe jomme na xa fana ngona to walla ɲagana hinani tan to, a to ngai suru ama kan kutone an kallanka. Allah gana ke golle ɲa xalase i bane gi andanga. A ga na o ra katanga wasiya a do ini mugu ini ngari. O ɲagana subhana, a no fahamu do dinan noxondi. A na tongun koy, amma o kari ganta a dunganten go dangani. إنه الرحمن الرحيم وحي قيوم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. لا شك. Aba Rabia, kaca gille ɲaga o da an jomme na yere. Yo ga, kama yaquluna, i ti kebe su garanta i kitene, a sunta i tene sokke noxoni. O hakkati yan pakella nira ke taxe kundu. Kebe ga kito bange ke mugina, inshallah. Ora Allah ɲaga Allah gana xalasi ra no. Amin, amin. Danca be go jomme na ya ga ke duwange. Soninkara dangani, Allah ganna Soninkara toxi i karankaren kamma. Allah ganna Soninkara dema. Allah ganna muslimon cu dema lemunun xorondenga. Allah ganno dema i ga ɲana kebe Allah gala hay. Duntanga o kebe Allah gara waro kamma. Gara wara sarnon kamma lemunun xorondenga. Allah ganna duntanga o ke noxondi. Allah ganto ɲa jambantoy, Allah lay dundangani. Allah te o menu ga tongoni. Ate kama Allah jamba. Be gara kina ga gana jamba. Na ɲa ga to ga ga jambena. A gana to gare munda gana buru fitna ɲani. A gare mu ara gana buru fitna ɲani. Musom bo gore na Allah bange. Ke fitna kundu. Waga Allah ɲa gana ta to koni suru ama kan kutare kan kallanka. Allah ganno tanga wallenga ke fitna noxondi. Allah ganno tanga ra de on tawun kay ke fitna. Kembe wana ga do on wa anasir no koy. On suru hanan paga an ga ra kebe mugu, danca ɲani o ga ra temu ke taxe jombe naxa. Filandi ŋa ni kebe, ke tarbiya be digamen ga karanga, hammi ŋa dangani, a hammen xore. La shakka wala rayb. A hammi ŋa baka, hinu dantanto di kundu, an ga ri ni i mugu. A hamminu ɲogono. Fana ŋa o ga na di tarbiya na lemunun xoronde. Xoronde su se a ɲa lemine, lemine tana. O ga na i ke dabarini, hammi be ga da, hi be ga ko nanti hi hamminte ɲa, haga ɲaxene annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɲaxe ti Allah farenŋa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A do ɲaxe ti sahabanun ŋa, a do salafi salihinanu. Iya, i golle ɲaga ke. Na ɲaxe do farenŋa, Qur'an a ra ke ɲa ŋuranŋa. An nan xa walla Allah farenŋa ta batu no, na killu no. Annabi golle ɲa tarbiya. Ke wa ko nanti tarbiya, hammi ŋa dangani a xoren. Hillandi, hi be ga tarbiya digame a karanŋa, hi be ga hammin tallan xoren. Na koy soro nanti, o ga digamu ke kara be karanŋa. Importance ŋa dangani, hammi ŋa dangani, o ga ki lambe be di sasa. O ga ki a di sasa, duna ga lagari ki a, sere muta i tangen tammo gon tangira mun amma ko. O ga ken ki ndambe. Kemme ki ndambe, digamen na ɲa hi be ga ɲa na ɲira mun ganta ko, anta a ko denni o. Sere mbi tangen tangira mun amma ko. Xa na doro ko to ke digamun na ɲa ma an karanŋa. Yo, o ga wada be di sasa. Kenda koy nanti tarbiya, la shakka wala rayb, an xa wariniya, digamun noxondi, an xa wa gabuna katta society ŋa. Lemunu mani me ni ga ɲa rebelle ŋa abuma. Yaxaru mani me ga rebelle ŋa kinanuma. Lemu mani me i do ne ga nta gemme. Lemu mani me so re fo, soninke ɲimme remme joppe sarno katta. Ken mani, ken bire an ta wini kacci, amma ture an ga wi kacci an ga ke, an ga kuyini ke ŋa na diga xote go san, saka ge an na katu. Saka ge an na murta maxa, saka an da n pana ya xonna xoto ŋa. Ma, hada ma ɲaga giri kun, tina an da n pa ta xundi xance bere, xalli ŋo mere an da n pa tugun. Waga wada undan be adi, la shakka wala rayb. Ke wada wara digamen tirndiya, tarbiyan karanŋa. Kendi, importance ŋa tarbiyan digamen danganiya, o ga ke bire be. A importance ɲogano o ga bire be, mon digamu a karanŋa. Sikkandi ŋa ni kebe tarbiya ke nanti hammi ŋa ma karanŋa. Tarbiya, a ya na leminen katta kane tangana. O ga na tarbiya ndabari mo. Leminen na ɲa jarde ŋa, ɲa kuri ɲimmanke ŋa, ɲa laga laga ŋa, doro mun na ɲomaye. Gelli sasa, dore ŋa ya ɲanta tagene ma. Tayib. O ga na leminen ndabari gelli sasa, katta kane a ɲa leminen tangante ŋa. A ɲa na kuri ɲimmanke ŋa, society na hamba kadiya, doro mu ɲomina ya, insha Allah. Naxatandi ŋa ni kebe tarbiya, hammi be ga dangani. A bane ani killen ŋa, sakatu haga bire be di. Kille be, garawa ɲana katta kane, leminen na hi xoton tinŋa, musiba ŋa na ra, a na kati tinŋa na, fitna ŋa na ra sigi kane. Tarbiya bana ken da bana dangani. Har ke bane ga na wase hammi ŋa tarbiya mawdu ndangani. Alhamdulillah, a ɲi wasene. Har ke bane ga na xempe, hammi ŋa tarbiya mawdu ndangani. A ɲi wasene. Parce que golle ani a ga